Efallai y bydd angen I chi gynnal ymchwiliad os oes pryder difrifol yn codi yn y gweithle am ymddygiad cyflogau. Mae eich ymchwiliad yn bwysig mwyn gallu pennu'r ffeithiau a chasglu tystiolaeth I helpu I roi darlun cywir a gwrthrychol o'r hyn a ddigwyddodd. Rydyn ni wedi datblygu cyfres o egwyddorion a allai helpu eich ymchwiliad. Ni fydd yr egwyddorion hyn yn dweud wrth eich sut I gynnal ymchwiliad, ond maen nhw'n bethau I'w hystyried. Dylai fod gan eich sefydliad bolisïau a gweithdrefnau clir I liwio unrhyw ymchwiliadau a phenderfyniadau lleol. Mae llawer o bryderon yn cael ei reoli'n well yn fewnol gan gyflogwyr, oherwydd ei bod yn nes at ffynhonnell y risg, ac felly maen nhw'n gallu ei hadnabod a'i reoli'n well. Mae'n bwysig cael cynllun ymchwilio clir I sicrhau bod yr holl ffeithiau allweddol yn cael ei hymchwilio a dim ond gwybodaeth berthnasol sy'n cael ei chasglu. Mae gan bawb yr hawl I gael ei trin yn deg. Does dim lle I ymddygiad gwahaniaethol ym maes gofal cymdeithasol. Mae'n bwysig deall eich cyfrifoldebau cyfreithiol. Mae pobl a nodweddion gwarchodedig yn cael eu hamddiffyn yn gyfreithiol, rhag gwahaniaethu o dan y ddeddf cydraddordeb. Wrth adolygu penderfyniadau a chamau gweithredu, ystyriwch os allai rhagfarn anymwybodol neu wahaniaethu fod yn ffactor mewn digwyddiad, pryder, ymchwiliad neu broses ddisgyblu. Yna cymerwch gamau I fynd i'r afael a hynny. Bydd dill sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn yn helpu sicrhau bod bawb dan sylw yn cael ei trin â pharch ac urddas drwy gydol y broses. Bydd hyn yn ei helpu I deimlo'n hyderus I gymryd rhan yn yr ymchwiliad, ac I roi darlun agored a gonest o'r hyn a ddigwyddodd. Gweithredwch yn gyflym ac yn agored. Dechreuwch eich ymchwiliad cyn gynted a phosibl. Bydd hyn yn lleihau unrhyw oedi wrth weithredu a bydd tystiolaeth yn cael ei chasglu trwy bod yn ffres y meddyliau pawb. Drwy gydol y broses, mae'n bwysig cyfarthrebu'n agored ac yn onest â phawb dan sylw, gan rannu gwybodaeth lle bo hynny'n briodol. Cadwch gofnodion o'r holl tystiolaeth a phenderfyniadau wrth I chi weithio ar eich cynllun ymchwilio. Bydd tystiolaeth sydd wedi'i chofnodi'n dda yn cefnogi unrhyw benderfyniadau sy'n cael ei gwneud, ac mae'n hanfodol ar gyfer apeliadau, tribiwn lysoedd cyflogaeth a phan fydd atgyfeiriadau wedi cael ei gwneud I asiantaethau eraill, fel tîm addasrwydd I ymarfer Gofal Cymdeithasol Cymru, yr heddlu neu dimau diogelu. Bydd dilyn yr egwyddorion hyn yn eich helpu I sicrhau canlyniad teg. I gael rhagor o wybodaeth ac adnoddau ar ymchwiliadau a'n proses addasrwydd I ymarfer, ewch I gofalcymdeithasol.cymru.